الحديث السادس والعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة وتميط الأذى عن الطريق صدقة رواه البخاري ومسلم. Ebû Hureyre Xwedê jê razî bit dibêjitin Pêxemberî silav lê bin got, Her hestîkekî ji mirovî xêrekî li ser heye. Her rojeka roj tê de dihelêt tu dua pêk bînî xêr e û tu harîkariya zelamî bikeyî et dewara wî de wî lê siyar bikeyî yan barê wî hildeye ser xêr e û gotina baş xêr e û her gaveka tu bo nivêjê bihavêjî xêr e û tu nexweşiyê ji rêkê ladeyî xêr e. Buxarî û Muslim vediguhêzin. Gava leşê mirovî li qwînaxê ti destpêkê durist dibit û berî goştî bigiritin hestiyê wî çêdibit û piştî qerqodeyê hestî durist dibit goşt bi ser de diêt û leşê mirovî timam dibit û berhev dibit bo dana rihê û leş ew ê pitiriya wî goştê nerm qalibekê hestiyê mukum heye û da hereka hereka wî û livîna mirovî ya xweş û bi sanahî bit, Xwedayê afirander ev qerqodeyê hestî wisa çêkiriye ku hejmareka hestîkê ti cuda cuda di hecmê xwe de pêk bêt û van hestîka bi hindek gehêt nerm bo hereke û livlivandinê û yêt mukum û qaîm bo qetandinê bigehine êk û pêkve bêne girêdan û ev gehene yêt ku bi erebî dibêjinê mefasil. Û heta berî 20 sîh sala jî zanayêt leşî eb hemî pêşkeftina xwe ve nedizanî kanê hejmara van geha ed leşê mirovî de çend in. Heta ensiklopediyaya Brîtanî bo nimûne demêt ête ser behsê gehêt leşî hejmara durist ya van geha destnîşan naket û nabêjit kanê ew çend in. Û ensiklopediyaya Hutchinson ewa li sala 1995 ê zayînî hatiye belavkirin, diyar diketin ku hejmara hestîka di qerqodeyê leşê mirova de 206 şeş hestî ne. Mena ev tenê 206 geh divêt di leşê mirovî de hebin. Belê piştî hingî bi demekê kêm, yanî di van her 10 salê borîn de bo zanayêt bispor diyar bû ku ev hejmare ya durist nîne û ya durist ew e 360 geh di leşê mirovî de hene û ev hejmare eynî wê hejmarê ye ya pêxemberê me silav lê bin berî pitir ji 1400 sala destnîşan kirî demêt hedîseka xwe de ya îmamê Muslim ji Aîşayê vediguhêzit dibêjit إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 360 مفصل فمن كبر الله وحمد الله وهلل الله وسبح الله واستغفر الله وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس وأمر بمعروف أو نهى عن منكر عدد تلك ال360 السلامة فإنه يمشي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. يعني هر مروفک ج آدمیا السر 360 گها یه هاتیه آفراندن. و جهجی بجت الله أكبر والحمد لله ولا إله إلا الله وسبحان الله وأستغفر الله. یان برکی شریکا خلکی راکت یان ستریکی یان هستیکی شریکاوان راکت یان فرمان به باشیکی بکت یان بر خلکیش خرابیه بدت پاش هندی هجمارا وان 360 گها هنگی او دی پریوه چت و نفس خوش آگری را خراندیه. اف حدیثه پتر معنای حدیثه دستپیکی بو ما آشکرات کرد چونکی او هجمارا هستیکا یان وان گهت لش مروفی جه لش مروفی جه پیکت ایتن دست نشانت کرد و اوه وک اعجازک علمی اد سنت دات ایتا هجمارتن و حدیث تیک دا هندت گهینت. ku dînê îslamê dixwazit dilêt mirova bigehînte êk û axiftina wan bikete êk û viyanê û harîkariyêt navbera wan de belav biket. Hedîs îşaretê tidete êkê ji ni'metêt mezin yêt Xwedê digel mirova kirîn ku afirandina wan e, eb rengekê wisa jiyana wan bi sanahî bi rê ve biçit. Û berê wan didete şukra Xwedê. Û Pêxember silav lê bin diyar diket ku her roj hindî hestî di leşê mirovî de hene ku 360 in, wekî ji hindek rîwayetê dît ête wergirtin, hind xêrêt wacib li ser mirovî li ser her mirovekî hene. Û piştî diyarkirina vê çendê, Pêxemberî silav lê bin îşaret da hindekê ji wan xêra yêt ku baş e mirov biket, da heqê wan nimeta dana hestiya ji ser xwe raket, ji wan xêra êk, pêkînana di navbera mirovê di lêkeftî de û ji ber giringiya vî karî, şerîetî bo mirovî dirust kir ku xwe ew direwê jî biketin da du kesê di jêksil yan lêkeftî pêk bînit. Du, harîkariya xelkî û pêxemberî silav lê bin behsê rengekê harîkariyê kir, ew jî ew e mirov harî kesekî biket da siyar bibit yan barê xwe li dewarê xwe biket. Sê, axiftina baş, çi zikrê Xwedê bit, yan gotina xêrê bit, yan fermana bi başiyê bit û paşvebirina ji xerabiyê bit. Çar, çûna mizgeftê bo kirina nivêjê û di hedîsê durist de hatiye ku bi her pêgavekê xêrek bo mirovî tête nivîsîn. Pênc, xweşkirina rêkê pirakirina wan tişta yê di nexweşiyê digehîne rêbara û di hindek hedîsê durist de hatiye ku ladana nexweşiyê ji rêkê çeqeke ji çeqêt îmanê û di hindek rîwayetê durist de ji pêxemberî silav lê bin hatiye ya hatiye veguhastin ku kirina du rikaetê di nivêja têştegehê cihê wan 360 xêra digirit. Mifayet hedîsê. Êk hedîs hindê digehînit ku mefhûmê xêrê gelek yê berfireh e û her qenciyeka hebitin gotin bit yan kiryar bit dikefte di bin de. Du, hedîs berê me tidete kirina karê di xêrê eger xwe sunet jî bin, çunkî ew mirovî pitir nêzîkî Xwedê dikin. Sê, her wisa hedîs berê me tidete xemxwarina ji paqijkirina cihê di giştî, wekî rêka, bo hindê da jîngeha me paqij û bijîn bimînit. Çar, hedîs xêra hindek kara bo me berçav diket, wekî pêkînana di navbera xelkî de û gotina başiyê û harîkarî û çûna mizgeftê bo kirina nivêja bi cemaet.